Bueno, yo les voy a contar, yo también es la primera vez que cuento con el pinganillo un cuento de Mario Benedetti que se llama La noche de los feos. ¿Las luces están ya bajas? Sí, ¿no? Ambos somos feos, pero no vulgarmente feos. Ella tiene un pómulo totalmente hundido, desde la operación a los 8 años. Y a mí una cicatriz me recorre la cara, me deja así el pellejo sin pelo. Eso fue desde aquel fatídico incendio a principios de mi adolescencia. Ni siquiera tenemos una mirada de ternura bonita que podría suavizar nuestros gestos, no. Nuestra mirada es de rencor. Nuestra mirada refleja la poca resignación con la que nos enfrentamos a nuestras respectivas fealdades. Nos conocimos a la entrada del cine. Íbamos a ver a una película de dos hermosos cualesquiera. Cuando la vi aparecer, me fijé detalle por detalle en su pómulo totalmente hundido. Ella al verme también me miró la cicatriz y toda de esa piel en la que no nacía pelo hace muchísimos años. Me gustó que me mirara. Una vez en el cine yo me senté detrás de ella y pude apreciar su nuca con el pelo rubio y su oreja tan bonita. Era la oreja de su lado bueno. Así pasó 1:40, mirando al héroe valiente y a la hermosa heroína. A veces me pregunto qué hubiera pasado si el mito de, ¿cómo se llamaba? El mito del que se miraba al río. El Narciso hubiera tenido un pómulo hundido, un ojo tuerto, una cicatriz asquerosa en la cara. Salimos y la esperé. Le pregunté si quería venir conmigo a tomarse algo a una cafetería. Me miró y pareció que vacilaba, pero al final me acompañó. Fuimos juntos al bar y estaba el bar llenísimo, repleto de gente. Pero justo 2 personas se levantaron y nosotros nos sentamos en la mesa. Bueno, todo el bar se quedó en silencio. Normalmente tengo intuición para esas personas sádicas con rostros simétricos que siempre se quedan mirando a los feos. Pero es que ahí no hacía falta ni intuición ni nada. Se escuchaban tosecillas, miradas clavadas, de todo. Nos sentáis, es que claro, es que lo entendía. En el fondo, claro, un feo solo pues de interés público, pero 2 feos juntos es un auténtico espectáculo. Nos sentamos y me encantó ese gesto. Sacó su espejito y se colocó el pelo. Lo guardó y sonrió. ¿Qué piensas?, le pregunté. Y me dijo, un lugar común, tal para cual. Pasamos horas y horas hablando, bueno, tanto que hubo que pedir otros cafés para justificar el hecho de que estábamos tanto tiempo en el bar. Y llegó un momento que éramos tan sinceros en nuestra conversación que estábamos llegando al punto de la hipocresía. Y le pregunté, ¿te sientes excluida, verdad? ¿Te gustaría ser igual de guapa que la chica que tienes a tus espaldas? Aunque a juzgar por su risa parece totalmente estúpida. Y me dijo, sí. Y le respondí que yo también, que la entendía, pero que se me había ocurrido una idea. Me preguntó, ¿qué idea? Querernos, caramba, le dije. ¿Cómo que querernos? A ver, te lo explico, pero prométeme que si te lo explico no te vas a reír. Te lo prometo. La oscuridad total, la noche,
la penumbra. Tú no me verás y yo no te veré. Tengo un apartamento aquí cerca. En ese momento ella se me quedó mirando, como preguntándome. Y al final dijo, vamos. Cuando llegamos a mi apartamento, lo primero que hice fue cerrar la puerta, apagar todas las luces y correr la doble cortina. Ella no dejó que le quitara ninguna prenda. Yo no veía nada, pero la escuchaba respirar y entonces supe que me estaba esperando. Alargué una mano y le toqué su pecho. Me gustó ese punto de vista que me daba mi mano. Entonces la seguí mirando y le fui tocando las costillas una por una. Llegué al vientre y a su sexo suave. Entonces ella hizo lo mismo, alargó su mano y me empezó a acariciar. Pero fue justo en ese momento, cuando sentí que teníamos que salir de ese engaño, que nosotros no éramos eso. Y entonces me armé de valentía, hasta todo lo que tenía guardado de valentía lo tuve que sacar y alargué mi mano hacia su mejilla hundida y empecé a acariciar todos sus recovecos. Y poquito a poco también fui acariciando las lágrimas que soltaba. Ella hizo lo mismo, subió la mano y empezó a acariciar mi cicatriz, todo el pellejo sin pelo. Lloramos hasta el alba, desgraciados, felices. Entonces me levanté y abrí la doble cortina.